Magrosaryo tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding limang misterios king tula, ing mumunang misterios, ing pamabalita ning anghel king planu ning Dios kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api ning impyerno, yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ning Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamandalo ning Nuan a Birhen king pinsan nang Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ning Jesus a mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangabait nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami ketang api ning impyerno. Yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ning Jesus ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangadau nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapang Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapang Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapang Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapang Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapang Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapang Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapang Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ning Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangawalan at pangayakit Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api ning impyerno. Yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ning Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Daun. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampo yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ika ing ausan mi king pepalakuanan nang anak nang Eva. Ika ing pangisnawan ming malalam, daralung keng mga tatangis keni king kanan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing matang mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Maria Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran ing mebang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. O Dios ming malugud, dapat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming kalamnan at lain ing akamtan ning pangaku ra. King uli na mu ning Kristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Siklaud tamu pu ngeni para king Oratio Imperata. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu ampo mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mumpat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la pabren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkaluan mung alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalu mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, lain tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabalwa ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ali ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting kekang mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuluyan at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu ming Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. mayap a bengi pu karing sabla. Kaniting banal a misa, iyabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, antimurin ing kapasalamatan da ring Barangay San Vicente Pastoral Council, Apostolado ning Panalangin, El Shaddai, Soldiers of Christ, San Rafael, San Vicente, Barangay Bulaon, Barangay Santa Ines, Summerfields, antimurin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Dolly Canda, at Paulette Galang, kambe ring karelang familia. Antimurin ing special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Romeo and Bel Banawa, kambe ding karelang familia. At para karing magselebra king aldo ning karelang kebaitan, lalung-lalu na di Merly Bustos, Jacqueline Villaruz, at i Darrell Duke Serrano. At para karing anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na di Dolores Manalang king kayang 40 days, Leonor, Nolly Sr., Edwin, Christian Nathaniel, Gloria, Juanita, Segundina, Javier, Edilfonso, Apung Pilu, Apung Sedin, at Susana. Pasibayu pu mayap a bengi karing sabla. Ing pung manimuna ngeni king kekatang kapagmasusyan king banal a misa, yapin pu i Reverend Father Mark Anthony Torrecarion, Parochial Vicar ning Saint Peter the Apostle Parish, Apalit, Pampanga. Atyu tana pu ngeni king Lunes kilub ning malaldo. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Kanyaman pu ing first time magmisa keni, ma-late ka pa. E yu sasabian king paring mataba. Kakaluguran kung kapatad, susundu taya pu ing kekatamung banal a pamaglakbe ngening banal a paruminggu king Semana Santa tamu, bang kanita mas panamdaman taya takman ing kaligtasan a pigkalub na ning Ginung Jesucristo para karing balang metung kekatamu. Kapatad, sisian tala pa ngeni ding kekatamung kasalanan, bang maging karapat-dapat ta magmasusi karing banal a misteryo. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning pamailasan at kamatayan ning kekang Anak, pasiknangan mu ke sana at kampilan king kekaming kaynan, iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at mag-ari, kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Nganang sasabi ning Ginu, Oyni ing kakung talasuyung kakung pasiknangan, ya ing kakung pinili at bina kung matula. Kitmuan ke king kakung upaya at king balang bansa, idala na ing hustisya. E ya kulisak o itasman ing siwala na, o magsalitang masikan karing dalan. Ing mebalbal ating bu e ne paklian, at ing undap-undap a sulu e ne patdan. Karing sabla, ibie na ing hustisya. E ya milako kapanayan o minalub, at itatag na ing hustisya king yatu. Ing turu na panayan da ring bansang atyu king marayu. Lelangan na la ning Dios ding banua't layung lidlad na. Ilubug ne ing yatu at ding sablang bage karin mabibie. Dininan na lang bie at pangisnawa ring sablang tau. At ngeni ing Ginung Dios, sasabian na king talasuyu na, Aku ing Ginu, ing minaus at mine upaya keka, ban kekang pagsikapan king yatu, matupad ing hustisya. Kapamilatan mu gawa kung kasunduan karing sablang tau, king kapamilatan mu karing bansa, sala ibie ku. Ding mata da ring bulag keka lang ibuklat, at ibulus ding atyu pakalukluk karing sukulan a maralumdum. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu ing kakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku. Ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Neng lalapitan da na ku, ban paten ding e mayap a tau, deting kakung kalaban at kapagkamua, ila reng mismung mitakid at mibulang. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Kubkuban da ku man ding dakal a kawal, e ku mu rin mitakutan. Sagupa ra kaku ring kalaban, ing Dios ya pa murin ing kakung panaligan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Iti ya ing paniwalan ku. Takman ku ing kayapan ning Ginu keting kasalukuyan a panaun. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Tara, pugayan taya ing kekatang Ari, yang bukud pepakit pakalulu para karing kekatang kasalanan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Anam a aldo bayu ing piesta ning pamaglagpus, minta ya i Jesus king Betania, ing balen neng Lazaro, a pepasablian nang mebie. Pigsadya reng apunan karin, sinaup yang migsilbi i Marta, at metung ya i Lazaro karing kasulu nang Jesus king lamesa. I Maria naman, kinangwa yang 7 litrung mal a pabanglung purung nardo. Kiskusan ne bitis i Jesus at pinulis na la deti king buak na. Sinalingalngal ing banglu king kabilugan a bale. Dapot i Judas Iscariote, ing metung karing alagad nang Jesus, itang magtaksil keya, sinabi na, "Bakit e me mipasaling 3 dalan a salaping pilak iting pabanglu at mipamie la sana ring abli karing pakakalulu?" Sinabi na iti e uling atin yang malasakit karing pakakalulu, nune uling mapanako ya. Ya ing tesorero da at kukupit ya karing salaping ingatan na. Dapot nganang Jesus, "E ye pakialaman, paburen yung daptan na iti para king aldo na ning kanakung pangakutkut. Kayabe yu la kabang panaun ding pakakalulu, dapot e kabang panaun ing kayabe yu ku." Abalitan da ring dakal a Judio king atsu Betania i Jesus, inya minta la karin. E mu king uli na nune ban akit ya naman i Lazaro a pepasublian nang mebie. Binalak da ring pamuntuk ding pari king papater ya naman i Lazaro, uling king uli na, dakal la ring Judiong kakawani karela at maniwala kang Jesus. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, good evening kekayu ngan. Minano pu sabi? Pasibayu pu, good evening pu kekayu ngan. Ayan. Atin ya pung bayu ku munta keni, e ke pu pakalambat-lambat ing omilya ku, pota pu kauli yu, bala da e da na ko Katoliko. Uling balu da pu metung yang oras ing misa tamu. Bayu ku pu miras keni nandin, king isip ku pu, malambat ku neng e akakit i Apung May, ing paring mataba. At sabi ku, "Ay, ami-miss ku ne." Pero karas ku pu ketang ating arku karin, aliwa ya pala ing a-miss ku, kadwa ya pala. Minuna kung a-miss, ing traffic. Inya pung atsu kami king bulung kakutu, duling deacon ku pu kanta, nya ma-ordain ku yang kayabe ku king Angeles, yan. Atin kayu pung common situation, yapin pu itang ating oras talaga pu, ne, na traffic. So, medyo ating build up da pu ding saken nandin. Pero ngeni pin pu, susundu taya ing kekatamung kapagmasusyan para pu king banal a paruminggu na para pu kekatamu metung yang mal at espesyal a selebrasyun king kekatamung kasalpantayanan. Inya pung grade 3 ku, around 7, 8 or 9 years old, atin ku pung e akalingwan a apangan. Mekapangan ku pu kanita, tabalu ninung mahilig kekayu king instant pansit canton. Ne? Deng ngeni pu, saguli ya mu, apangan de, tapos manyaman ya. E ke akalingwan uling, inyang tauli ke pung pengan ita, 8 or 9 years old to be mas sure, 9 a banua ku pu kanita, e ke akalingwan uling, itang tauli kung pamamangan kanita, atin ku pung e masanting a karanasan uling kilub na ning buung aldo, angga milub ku king eskwela, itang lasa na e milako, anaku. Mapag-toothbrush na ku man pu. E ya mu milako king kanakung lalamunan ing lasa na. At inyang e pu milako, manibat na pu kanita, potang ababawuk ya mu itang seasoning na, maibug na ku pung manilak. Ne? Na angga na pu ngeni, nung atin kayu pung duwang kekana, kanaku, kutnan yu ku, "Among, nanung buri mung kanan?" Adwa la mu pu deng e ku buring kakanan. Mumunang dili, lasun. Kadwa, pansit canton. Adwa la mu pu, the rest pwede na pu, ne? Deta pu deng e ku kakanan. Kasi bawu pa mu, balamu it brings back, sabian ta na, not so good memories, ne? Makanyan ya pu kanu katindi ing pamawu tamu, ne? It can tell you nanung milyari king milabas. It can bring back even the oldest memories na atatandanan mu. At anti mu rin pu, e mu naman deng matsura. Agyan deng masanting pu ing bawu, ne? Potang atin kang abawu, atin kang aganaka mu rin pung masanting o masanting ing kekang agaganaka potang atin na ka man buring bawu. Atin ku pung kakaluguran king Apalit, gagawa ya pung essential oil, ne? Pialu-alu na la pu kanu, at atin ya pung pepagamit kanaku kanita, minta ku karela, mekipangan kung bengi. Tas kiskusan na ku pu kening sintidu. Sabi na, "Among, masanting ya yan. Kuskus me ban kanita, ma-relax ka at manyaman ing tudtud mu." Tutu pin naman pu. Effective ya itang kiskus na kanaku, ne? Makananu ku pung asabi na effective ya itang kiskus na kanaku. Asabi ke pung effective ya itang gewa na kanakung essential oil kasi pu kinabukasan, atin ku pung misa 6:30, migmisa ku pu 6:45. O, effective ya. Manyaman ku tudtud. Balu na pung among yan, ne? Pota pung mipasandali ya mung mak, manyaman ya talaga tudtud. At tatu yan, effective ya. Manyaman ya itang kiskas da kanaku. So, it's smell can bring you either good or bad memories. At yan pu ing buri kung pagtuunan tamung pansin king kekatamung selebrasyun at king ebanghelyu ngeni. Ing bawu. Ing bawu na ning Ginu tamung Jesucristo, ne? Nanu ing ararapat na ning bawu na ning Ginung Jesucristo king kekatamung pamibie-bie? Ngeni pung Maleldo, yan ing kekatamung buring ibalik. Buri tamung ibalik ing banglu na ning kaligtasan a dinaun na pu para kekatamu. Nung lalawen taya pu, ing kekatamu kanung kasalpantayanan masyadu yang tragic para kareng aliwa. Bakit kanu? Uling ing kekatamung panayan, napun pu migpalaspas tamu, ing panayan tamung Mesiyas, ing akakit da ring keraklan, yapin ing pangapaku na king krus. Pero e ya mu pu kabud mete, nung ali, binalik na ning Ginung Jesucristo ing banglu na ning kekatamung pangatau. At yan pu ing meramdam at dimdam tamu king kekatamung ebanghelyo. Karing aduang katau, lalung-lalu na pu kang Maria ampong kang Judas, ikit tamu nanung meging epektu na ning pamau para karela. Let's focus first kang Maria, ne? Dareng mikakapatad Lazaro, Marta, at Maria. Ikit tamu pu na ing bau na ning kaligtasan ning Dios, merapat, mibalik ing banglu ning kaligtasan para king tau makananu, pota kanung ing tau, biasa yang makipagkaluguran king Ginu. Ne? Mibabalik ing banglu na ning kaligtasan, potang biasa tamung makipagkaluguran king Ginu. When we make a relationship with Jesus as our friend. Wa pin naman, ne? Sabi da pin pu, nung kakaluguran me, panikwanan mung maging kalupa me, ale? Ne? Keraklan pu kekatamu ken mag-umpisa ing relasyun, potang pakiapusan me, potang mitatagpu la ring kekayung buri, most likely pu, ila ding kekatamung maging kakaluguran. Kanita pu, atin kung dara, sese ku pung matuang dalaga, mikakaluguran ya pu yan. So, ala ne man pung pamilyang sarili, ala yang anak, ala yang asawa, so, metua ya pung dalaga, at metung pu karetang meging kakaluguran na, ila pin pu detang sasabian tamung aka-vibes na, ne? Ninu deni pung aka-vibes na? Ila pin pu detang mag-Zumba, ne? Pero, adwa la pu pala buring gagawan. Nanung buri da pung gagawan nung bakit meging mikakaluguran la? Mumuna, yapin pu mitipun-tipun la at mikilakilala la ketang pamag-Zumba da. At kadwa, kaybat na pu ning Zumba, parati lang mamangan, ale? Iyan ing karela pung meging bonding. And eventually, yan pu ing karelang meging elemento. Nung nukarin-karin la miyabe-yabe, milupa-lupa. At makanyan mu rin pu kanu king Ginu tamung Jesucristo. Potang maging kabau taya, buri nang sabian, maging kakaluguran taya. At karin, mibabalik ing banglu ning kekatamung pangatau. Nung atatandanan yu pu nanung sinabi na ning Papa Francisco, inyang bayu ya pung mitalagang Santo Papa tamu, metung karing panagkat na, lalung-lalu na pu kareng maging pastul, no? Saktu pa mu, Good Shepherd Parish, ne? Nanu sinabi na? Maging kabau yu la ring kekayung tupa, ne? You should smell like your sheep. At yapin naman pu ing pepakit na ning Ginu tamung Jesucristo kekatamu, ne? Mekipagkaluguran ya, e mu kari Marta, kareng mikakapatad, nung ali king balang metung kekatamu, makipagkaluguran ya. Inya sa't itamu rin pu, maging kakaluguran taya rin pu. We make Jesus our friend. E na pu buring sabian na ing Ginu tamung Jesucristo, mekisan metung ya king bau tamu uling mabuluk tamu pu, ali. Ne? The positive side of it, yapin pu itang mekipagkaluguran ya kekatamu, uling buri nang pabalu kekatamung pasibayu, na ing metung a tau, masanting ya, mabanglu ya, mayap ya. At yan pu ing kekatamung maging pamaglakbe ngening maleldo. Na itamu, lawen taya ing pangatau tamu. Bakit ya makipagkaluguran kekatamu ing Dios? O bakit mu rin makipagkaluguran tamu keya? Uling parehas tamu pu. Mabanglu ta ngan. Ne? Isipan yu pu, for 40 days, yan ing kekatamung panikwanan, ale? Maglinis tamu. Sisisyan tala reng pamikasala tamu. Bakit? Uling babalik tamu itang orihinal. Babalik tamu itang pamikalupa't pamikabau tamu king kekatamung Dios. Nanu ita? Balikan ye pu, Genesis, ne? Nukarin tamu melalang, king wangis na ning Ginu. Inya sa't originally, ing tau mabanglu ya. At makananu tayang papanatilian nung biasa tamung makipagkaluguran kang Jesus. Kadua, makananu tamu pung papanatilian ing kekatamung mabanglung bau? Potang parati tamung makiabe keya. Wa, makipagkaluguran tamu pu. Pero ing metung a kakaluguran, balu mu na milalako na ing bau, ing amor, ne? Ing nyaman ning pamiyabe potang mag-umpisa neng lalaut, ale? Potang lalaut ya, buri nang sabian, e ku ne buring kayabe, e na ku bisang makiwangis keya. At yan pu ing milyari kang Judas Iscariote naman, ne? Nanung gewa na, ne? Nanung gewa na? Lalautan na nanu man itang pepakit nang mayap ning Ginu tamung Jesucristo. Balu na pu, ne? Balu na ning Ginung Jesucristo, kaluguran no ring pakakalulu. Pero nanu pu ing gewa na, ne? Nang gewa na, para mu king keyang ausan tamung ulterior motive, keng motibasyun na, bang kanita makapanlinglang, makapang maging gahaman, makapanako, makapanlamang kareng aliwa, lalautan ne ing Ginu tamung Jesucristo. Ing mumunang kasalanan makananu yang milyari, o nanung meging epektu inyang mikasala yang tau? E wari i Adan at i Eva, linawut la. Inya mikasala la king Dios, nanung minuna dang gewa? Sinalikut la, linawut la. Yan pu ing maging epekto potang lalaut at e ta makiabe king Ginu. Ken milalako ing kekatamung bau bilang anak na ning Dios. Inya sa pu parati ku pung maging panagkat, lalung-lalu na pu potang maleldo, lalu na pu ngening maleldo, e na pu lingad kekayu, keraklan kekatamu, marakal na pu kanyan, makabuk na la, ne? Deng aliwa pu, akakit ku nung mag-beach ampong mag-swimming, kailangan da pu kanu ing vitamin C. Keraklan pu, yan ing sasamantalanan da. Pero, e pu wari balamu, e man balamu, pero mas masanting nung mas abayanan taya ing Dios kareng kapagmasusyan tamu, kareng misa, ne? Nung magprosesyon kayu, ding kekatamung tradisyun, e pu wari, mas masanting ita, abayanan taya ing Ginung Jesucristo king pamaglakbe na, e mu king kamatayan, pero angga na king pangasubli nang mebie. Yan pu ing masanting tamung arapat, bang mibalik ing banglu na ning kekatamung pangatau. Abayanan taya ing Ginung Jesucristo. At katataulian, katataulian, ban kanita papanatilian ing banglu ning pangatau tamu, ning kaligtasan tamu, iwasan yu nanu man ing makapagpabuluk kaniti. Ale? Bakit ing metung a bage milalako ya banglu? Uling e na ya papansin, atin nang dirinat, atin nang mamau, atin nang masangsang. Buri nang sabian, atin nang panibatan ing kasiran, inya sa't milalako ya banglu. At nanu la pu reti? Ila pin pu ding dewakan ding kekatamung gagawan. Pamikasala, ing kaimutan, ing inggit. O, simple na mu pu. Agyang i kumari kung Marites, tabalu nung miras ne pu keni king bulawan. Yan ing metung karing maging sanhe nung bakit milalako ya ing banglu na ning kekatamung pangatau. Ale? Masisira ing relasyun, pauli da reti. At antimurin pu, ing ausan tamung kalaraman. Ale? Ing kalaraman, e miakabud paglokwan ing kapara mu, paglokwan mia rin ing sarili mu. Yan ing makarinat a metung kekatamu. Kapatad, lakwanan da kayu pung metung a kutang a malyari yu pung pigunaman ngening Lunes Santo. Nanu ya pu ita? Kutang tamu pu, aku kaya, nanu na ing bau ku ngeni? Kaybat na ning 40 aldong pamagsadya, ngening pagmasusyan mi ya ining Semana Santa, aku kaya, bilang metung a tau, nanu ka pa man? E mu kabud king metung a pari, agyang ing laiko, metung a pengari, magtinda ka, mamasada ka, manyese ka karing apu mu, kutang mu king sarili mu. Kareng gagawan ku ngeni, nanu na kaya ing maging bau ku? Babau ku pa kayang mabanglung tau? Babau ku pa kaya king kaligtasan ning Dios? Babau ku pa kaya king upaya at lugud ning Ginu? O nung kabaligtaran yan, pota atin sisingalngal e masanting keka, nanung gawan tamu? Makipagkaluguran king Ginung Jesucristo. Abayanan taya. At nanu man ing makasira at makabuluk, ilako at iwasan tamu. Uling mitatagmu-tagmu tamung pasibayu bilang mabanglung anak ning Dios. Talakad ta pu ngeni para king panalangin ding malda. King lagyu ning keyang pamailasa, manigapu tamu king Ginung Jesus, ban pakiramdaman na ing kekatamung panalangin kabang ngatamu pung sasabi, Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Ulitan taya pu. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Menalangin ka king Getsemani at mipawas daya, para karing Kristianong daralan kasakitan, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Dekapan da ka anting metung a kriminal, para karing alang kasalanan at mesukul at e midinan katuliran, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Biglat me ing pasbul ning paraiso king mayap a mapanako, para karing palpikasalang manigapu king kekang kapatawaran, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Dinaun me ing kaladua mu karing gamat nang Ibpa ku, para kaniting komunidad a manalig keka, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Manalangin ta king Ginu. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, bisa ke manatili siping mu at talakad lele ning kekang krus, ituru mu keng mikatetagan ban misan a aldo, parati miyang manatiling tapat a kasuyuan keka, angga king idala na katamu king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, balikdan mong mitmung pakalulu reng kekaming ain, mananu sanang ing sakripisyu nang Kristong kekang Anak, idala na kami king bie alang angga uling iya ing Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasa ning kekang Anak, minye sikanan para ipasiag king meto yatu ing makapangabus mung sala. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung yapse ring kekang dila, para king lugud mung mayupaya a meyakit kapamilatan ning krus. King krus mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus migtagumpe ya ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya layun makiabe, alang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain kapamilatan ning ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusa lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sana misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud mu na, kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Arsobispo i Florentino Paciano, ing kekaming Obispo Emerito, at ing sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ing sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, i San Jose, ing kayang mal a esposo, ring nuan a apostol at ing sablang santo a tinupad king mau mung kaburian king kakaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Mitmung kapanaligan king Ginu tamu, maus ta ngan keya. Itamu ngan pu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu malugud tang ipagkalub ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na ku sana angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, maging malapit ka sana king kekang balayan, ikeng tatanggap king kekang amanu at kaniting sakramento ning kaligtasan, ingatan mu ke sana at papanatilian king lugud mu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dakal a salamat pu king pamag-invite, lalung-lalu na pu king kekayung kura paroko, i Ampong May, at nukarin ku man pu mumunta, lagi keng pagmaragulyan. Nanu man pung akakit yung masanting kanaku, siya pu, maka-face mask kaming adua. Nanu man pu masanting a gagawan bilang metung a pari, maragul ya pung dake ya mung karin, e. Uling ya pu ing tinuru halus kanaku. Ing pamagmisa, e gana-ganang pamakiabe karing tau, maragul ya pu. I am forever grateful to Father May. At kekayu ngan pu, metung a kapasalamatan at makabaldugang Semana Santa at king panyatang ning pamanyubling mebie ning Ginung Jesucristo. Ipayabut na pu ning mabilug a parokya ing kekaming kapasalamatan kang Reverend Father Mark Anthony Torrecarion, anti mu rin kareng kekatamung mass offerers kaniting banal a misa. Dakal pung salamat. Nung atin kayung oras king June, munta kayu pu Apalit, makipaglibad kayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning malugud at mayupayang Dios, king lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne at ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. Magrasyang bengi pu kekayu ngan.